Ukubulala. Chapter 9 verse 1. Second Samuel chapter 9. You are everything to me, El Shaddai. You are everything to me, El Shaddai. Second Samuel chapter 9 verse number 1. Yeah. Wathi uDavide akusekho mpunde na kwindlu kaSawule ukuze ndiyenzele inceba ngenxa yantoni na? Ke indlu kaSawule ibingomkhonzi ogama linguTsibha. Bambizela kuDavide. Wathi ukumkani kuye, UnguTsibha na? Wathi yena, Ndingumkhonzi wakho. Wathi ukumkani, Akusekho namnye na umntu endlwini kaSawule ndimenzele inceba kaThixo? Wathi uTsibha kukumkani, Kusekho unyana kaYonatani ofe inyawo. Wathi ukumkani kuye, Uphi na? Wathi uTsibha kukumkani, Nankuya kwindlu ka-Amirike unyana ka-Amiyeli eLodibhare. Khathandaza, khathandaza Nkosi. Bawo izwi lakho linamandla. Thank you Lord. Liyalasa bunzulu bobumnyama. Oh yes Father. Ubumnyama bubalele. Oh yeah. Likhawula phakathi. Thank you Jesus. Kwemisedare kwimithi yaseLibhanon. Hallelujah. Lilo elinhlangothi. Hallelujah. Lilo livusa indlebe zomntu. Hallelujah. Amathambo aqhaqhazela. Hallelujah. Inhliziyo ikhotha. Hallelujah. Lilo esiphila ngalo. My God. Bawo. Thetha. My God. Ngala lizwi. Hallelujah. Likukhanya. Lisisibane. Somphefumlo. Bawo. Khanyisa. Ngezwi lakho simamele. Masithatha phakathi. Oh yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Cela nje siphulaphule kafutshane bathandekayo esele bekhona apha bangalisahamba. Amen. Noma umuntu umamele esendlini yakhe ngiyabona umfowethu kwelacala. Noma umuntu umamele esendlini yakhe yimizuzu embalwa abangcwele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Apha esifunda khona namhlanje sifunda uDavide ezofuna uqonda ukuthi ingaba akusekho nampunde na kwindlu kaJonathan. Mayibonge inkosi Yesu, ngoba ndifuna ukubonakalisa inceba ngenxa yomhlobo wam uYonathan. Haleluya, mayibonge inkosi Yesu. Uzokhangela into yoba ngubani lo mntu endingakhe ndiye kuye, ngoba kunomusa kaThixo efuneke ndimenzile. Mayibonge inkosi Yesu. Sivuzile inkosi kule ndawo esifunda kuyo. Oh, Esithi Tsipha ukhona okhona endlini yakho uJonathan. Mayibonge inkosi Yesu. Kodwa isimo akuso okanye isituation akuyo ayifanele ukuthi angaba phambi kwabantu. Mayibonge inkosi Yesu. Simve sithi ukhona yena, kodwa noba ekhona nje kukhona indawo abekwe kuyo. Ethi indawo abekwe kuyo yindawo yabantu abalahliweyo, yindawo yabantu esingajonganga into yoba kukhona into engaphuma. Mayibonge inkosi Yesu. Kodwa ngenxa yento yoba ezokwenzela inceba, kuyanyanzeleka into yoba singajongi ukuthi ingaba ukwisituation enjani, okanye phakathi kwabantu okanye akekho phakathi kwabantu. Kodwa into esiyoyenza kuyibethela inceba. Mayibonge inkosi Yesu. Mayibonge inkosi Yesu. Sibona inceba ishiya abantu. Sibona inceba ithethela abantu ebesibathembile, kodwa iyokhangela umntu alahlelete bhala. Mayibonge inkosi Yesu. Mayibonge inkosi Yesu. Sifika kuMefiboshethi, kube khona elothe bhala, kodwa kasakwazi uhamba ngeenyawo zakhe. Lord. Ngoba wophukile, akanako ukuzenzela nto, ngoba wonke lona ulahliwe. Glory to Jesus. Mayibonge inkosi Yesu. Kodwa umuzi umile, uthi ngaba kukanaphuthe la. Glory to Jesus. Ngoba ngifuna ukwenza into. Hallelujah. Mayibonge inkosi Yesu. Jesus. Mayibonge inkosi Yesu. Ngoba uThixo Jesus. ayizokwenzela abantu bakhe inceba, akahambi ngokuthi bani usebenzaphi, Glory to Jesus. nokuthi bani uphumaphi. Thank you, Jesus. Kodwa inceba kaThixo Hallelujah. iyakwazi usifohle. Thank you, Jesus. Ifohle iyofika lapho abantu Glory to Jesus. abathi ngeke sifike khona. Hallelujah. Mayibonge inkosi Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Mayibonge inkosi Thank Yesu. you, Jesus. Sibona amalanga. Thank you, Jesus. Inceba ithulelele. Oh. Ngiyafuna laa mntu Glory to Jesus. azibona nganyakho yakhe. Thank you, Jesus. Ngifuna laa mntu mna Thank you, Jesus. orejectiweyo emhlabeni. Oh, yes, Lord. Mayibonge inkosi Yesu. Hallelujah. Namhlanje uThixo ulapha. Oh, yes. Unombuzo nawo. Glory to Jesus. Akusekho nakude na. Hallelujah. Asifuni bantu baninzi. Glory to Jesus. Asifuni bantu baziwayo. Yathi inceba ifuna abantu abalilayo. Hallelujah. Ifuna abantu abalala Thank you, ngenyembezi. Jesus. Ifuna abantu abanemithando. Glory to Jesus. Engathi iphenduleke. Oh, yes, Lord. Ingaba kukho nampunze na? Abakhonto Ngoba ndifuna uyenzela inceba. Jesus. Nazi sobuze khona phaa. Hey. Ukuthi ngaba khona mpunze na. Thank you, Jesus. Akukuze kuyedwa yini na. Hallelujah. Ingathi ngaba ndiyaphila. Kodwa ndiphila njengoba. Thank you, Jesus. Okungathi ku-meaningless. Hey. Yonke emhlabeni. Thank you, Jesus. Kodwa namhlanje sizamemezela. Sizathi ikhona inceba. Hallelujah. Ikhona inceba ephakamisa abantu. Glory to Jesus. Oh, yes. Mayibonge inkosi Yesu. Ingaba kukho nampunze na? Oh. Ngenxa kaYonathan. Glory to Jesus. Ndifuna uyenzela inceba. Namhlanje bengcwele. Oh, hallelujah. Ngizamuzama. Glory to Jesus. Ukuba khona mpunzi na. Ngoba ngifuna uyenzela inceba. Glory to Jesus. Wayengenxa kambuyawo. Wayengenxa kaTakijoyile. Kodwa ngenxa kaYesu. Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Akukhona mpunzi na. Ngoba ngifuna ukwenza inceba. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kukhona Hallelujah. inceba. Thank you, Jesus. Efika ithatha abantu. Oh. Ibathathe edustini. Thank you, Jesus. Ibathathe bengebuyiswe endleleni. Oh, hallelujah. Ibathathe abanye bengekhonjiwe. Thank you, Jesus. Ngenxa yemeko abakuyo. Imthathe ngenagama. Glory to Jesus. Kwathi inceba xa ifikile. Isizimnika igama. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Namhlanje ngiphethe umbuzo. Thank you, Jesus. Akukho mpunzi lapha. Hallelujah. Ethi ngumisa kaNkulunkulu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, yeah. Le nceba le Thank you, Jesus. yakhe yafika kwintombi. Glory to Jesus. Abazikrexeza. Hallelujah. Beza nayo kuJesu. Thank you, Jesus. Bathi ngenxa yomthetho kaMoses. Abhaqwe senziwa kuyo. Mighty Jesus. Ubethwa ngamatye abulawe. Glory to Jesus. Kwase yafika inceba. Yathubeleza. Glory to Jesus. Yathubeleza inceba. Yathi uJesu. Athi akanasono kuni. Thank you, Jesus. Makathathe ilitye ngobese. Oh, yes, oh, yes, oh, yes. Yafika inceba. Thank you, Jesus. Yafika inceba. Yafika inceba. Yathatha intombazana izobethwa ngabahlali. Glory to Jesus. Kwathi inceba. Yafika yathi Glory to Jesus. Ubazibale ntombazana. Hallelujah. Ndilapha kuwe. Oh, yeah. Thank you, Jesus. Very very situation. Thank you, Jesus. Ayisenayo ne-self-confidence. Oh, Yokuthi uhambe phakathi kwabantu. thank you, Jesus. Ngenxa yemeko ozijonga ngayo. Oh, yes, Lord. Kodwa ngizomemezela ebusuku. Thank you, Jesus. Ukuthi le nceba kayifikile. Iyamthinta into engelutho. Thank you, Jesus. Imhlalise ngamanene. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Akho nampunze na. Jesus. Funa uyenzela inceba. Thank you, Jesus. Ingabe ifike sewuncamile ngobomi bakho. Usithi akusekho yam. Thank you, Jesus. Ingabe ifike. Yake yafika kuLazaro. Oh, Yafika seyilela ukufa. glory to Jesus. Ngenkonkozi inceba. Hey. Yathi nimbekephi? Hallelujah. Yathi nimbekephi? Wafika uLazaro. Ezindabeni sezibhaliwe. Thank you, Jesus. Wathi rest in peace. Yafika inqaba kaYehova. Yathi Lazaro, yathi Lazaro, Lazaro. Wafika semangcwabeni. Wafika nika. Yamthatha inqaba. Yathi mkhululele. Oh, hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bathi mncane nezamanele. Yes, Lord. My God. Thank you, Jesus. Hey. Namhlanje Mayalabasa. silapha ekhona phambi. Thank you, Jesus. Sizokwenzela abantu inceba. Oh, yes, Lord. Akho ininzi. Glory to Jesus. Asizange uhlonipha mali. Thank you, Jesus. Asizange uhlonipha sipho. Oh. Lolo lolo liyaziphiwa. Glory to Jesus. Ziyaphela. Thank you, Jesus. Sasala inceba. Hallelujah. Uyathi sokulala ukufa. Ukuvule ngamasango esithi. Hey. Siyathandaza. Oh. Akho nampune na. Jesus. Funa uyenzela inceba. Jesus. Funa uyenzela inceba. Thank you, Jesus. Funa uyenzela inceba. Ifike emntwini engazazidawo. Oh, hallelujah. Ayibulakazi ekhaya lakhe. Thank you, Jesus. Ifike inceba. Thank you, Jesus. Ifake egazini le. Thank you, Jesus. Ifike inceba. Itshintshe indlela zayo. Lapha lesiza kwintombi eyahlangana noYesu ekuleni. Glory to Jesus. Yaye ekuleni. Isaziwa ukuba ngumadadeni. Glory to Jesus. Yafika ekuleni. Oh, hallelujah. Yahlangana nenceba. Yathi xa ibuya. Thank you, Jesus. Yathi izani. Yes, Jesus. Izani. Hey. Izani. Ndinixelele. Yatshintsha ifani. Thank you, Jesus. Yatshintsha igama lakho. Yatshintsha ukwenza. Hallelujah, hallelujah. Izani ndinixelele ngale nto. Thank you, Jesus. Silapha namhlanje. Oh, yes, Lord. Sizamxelela ngenye into. Thank you, Jesus. Kwesikhona indoda Oh, yes. eyabuthatha ubomi bayo. Glory to Jesus. Yabubeka phansi. Thank you, Lord. Yakhulula ubuthixo bayo. Oh, hallelujah. Yanika impahla yomuntu. Thank you, Jesus. Yayizolanda wena. Oh, yes, Lord. Yafika emhlabeni. Glory to Jesus. Izekwa bayo. Thank you, Jesus. Kodwa bayo. Oh, Bafika bayamkela. hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Azathi ukubhala. Glory to Jesus. Sinaba. Hey. Sasikutheleyo. Hallelujah. Sasifile. Hey. Sisiphoso. Thank you, Jesus. Kodwa yafika inceba. Yasilanda mayese. Glory to Jesus. Yasilanda magama. Glory to Jesus. Yasenzela igama. Thank you, Jesus. Igama layo. Yesu. Maya asanda labasa. Oh, hallelujah. Sizoxelela ngabanceba namhlanje. Mighty Jesus. Ikhona inceba. Ikhona inceba. Ikhona inceba. Ikhona inceba. Isukumise ilele khukho lokufa. Glory to Jesus. Kodwa ifikele nceba ifike. Hey. Ithi abantu ikhukho lazolandela. Glory to Jesus. Ayifikile le nceba. Ifika ungenamehlo uzala imfama. Kodwa le nceba le. Glory to Jesus. Ifike ikuvula amehlo. Glory to Jesus. Ngoba sewuneminyaka. Uthi lona liyakhula. Kodwa le nceba. Glory to Jesus. Ifike isengenamntu. Oh. Ayethinamntu. Ifike. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Silapha namhlanje. Oh, yes, Lord. Ikhona inceba. Ikhona inceba. Ikhona inceba. Ikhona inceba. Ifike ikhaya likekele lisiwe. Oh. Singayasikhupha ihlanganise Glory to Jesus. Kodwa kuvela indlela zelakhe. Thank you, Jesus. Ngoba le ndoda ngumafoko. Oh, hallelujah, Le ndoda hallelujah. ngumafoko. Yebo. Ifike uphangela. Glory to Jesus. Imali ungayiboni ukuyenza. Jesus. Kodwa le ndoda Yebo. ithi yakufika. Glory to Jesus. Izinto zibonakala. Oh, yes, Lord. Izinto zibonakala. Oh, hallelujah. Bathi abantu barhola imali ezishisiweyo. Thank you, Jesus. Kodwa wakho umzwakule bona. Oh. Ngoba uyame kule nceba. Oh, hallelujah. Siyathandaza ebusuku. Thank you, Jesus. Siyathandaza. Mighty Jesus. Akukho nampunde na. Akhona mpunde na. Ingaba kukho nampunde na. Thank you, Jesus. Ingaba khona mpunde na. Oh. Ngoba ndifuna uyenzela inceba. Thank you, Jesus. Akho mpunde na la. Oh, Akho mntu ulilayo la. Jesus. Abanye abantu balele ebusuku. Jesus. Kodwa wena ulelanga. Oh, yes, Lord. Inhliziyo yakho iyalila. Hallelujah. Ngenxa yento ezikuhlela impilo yakho. Oh. Kodwa Ndoda le nceba le Thank you, Jesus. iziyakufika Mighty Jesus. ibesula inyembezi. Oh, yes, Lord. Azathi ahlabelelayo Glory to Jesus. neenyembezi zeminyaka Yes, Jesus. kodwa yena uyazasula. Hallelujah. Asathi namanxeba eminyaka Oh, yes, Jesus. yena ufika wasula. Hallelujah. Awapholisa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Zoshumayela lonceba. Oh, yes, Lord. Zoshumayela lonceba. Thank you, Jesus. Zoshumayela lonceba. Mighty Jesus. Ungavumi ungena engcwabeni Oh, ungahlangenanga nale nceba. glory to Jesus. Kungcono Oh, ufane noLazaro mighty Jesus. ulapha emhlabeni wenyama. Oh, hallelujah. Kodwa ngale Uthi xa ungena ethuneni Yebo. kwalaqala ukhokhozelwe zisandla. Jesus. zifike zokuphosisa amanxeba. Glory to Jesus. Kusathani na Glory to Jesus. izakuzuza izwe lonke. Hallelujah. Uzuza ihlabathi liphela. Jesus. Kodwa ulahlekelwe ngumoya wakho. Oh, hallelujah. Nansi inceba Oh, hallelujah. emalanga. Thank you, Jesus. Nansi inceba mama emalanga. Yebo. Uhamba amayeza uhamba amagqirha. Thank you, Jesus. Awukhange uncedakala. Glory to Jesus. Kusentombazane enethembele gazi. Oh, Yabuyisa inkosi yasegazi. hallelujah. Hallelujah. Ibaphe bonke. Thank you, Jesus. Kodwa zincedakalanga. Glory to Jesus. Inceba yadlula. Yasondela lentombazane. Glory to Jesus. Yathi noma ngake ubone ubuso bakhe. Jesus. Kodwa mandibaphe kumququ. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Igazi lanqamuka Thank you, Jesus. leyakho impilo. Oh, Jesus. Nanku Jesu edlule phola phakhe. Oh, hallelujah. Nanku Jesu edlule phola phakhe. Thank you, Jesus. Akefikele leyakho impilo. Thank you, Jesus. Akazosile ezonyembezi. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kusumbula usondele siyathandaza. Akukho nampunde na. Ndifuna uyenzela inceba. Jesus. Ndifuna uyenzela inceba. Kukhona indoda eyavuma ukufa endaweni yakho. Thank you, Jesus. Abekunto yoba bayayibulala. Bethembe igwasi. Thank you, Jesus. Wathi uPilato ezama ukuyinqandela. Thank you. Esithi andibona ityala kulo mntu. Glory to Jesus. Kanti.